Amen. Amen. Let us greet Pastor Ngomane in our midst. Hallelujah. Sibingelele mfundisi. Thank you, Pastor, for visiting us. Siyabonga mfundisi ukuthi In the usivakashele. name of Jesus. We love you so much. Egameni kaJesu. Siyakuthanda Amen. kakhulu. Ngicela simniketeni lihlombe futhi. Amen. Ramato Shabakatala Ravate elabante osiata kaparadosh. Laduya dele bendo osayata halakunde. Yaporasi Vate keto. elevero dosayata Yamondere nemekerada Maria larush. kaskura abayeta Mosatosh abato. kebramale. Rosaya kalito L'amore okotolomo. vindia. Maladush Sabredo avida asayate. yashanta. Rei bakataya Montere de kustiate. Bagustria. Manologunda La iskaila. caparomonde. Avate ekeperedos. Yeshego romende le Anta makasata. alabaradosha kapayira. Woo, rebagoste le Rei gavato bravahande. hosieta. Manta Mande paraske. karatokopoyora. Le bravarushki di Arisco bando vida lo arakata. mokotoborada bayanda. Malozaida Shikolo aravete bravabaranda le elgoskayata. mekeande. Kanto opronosha Shiketili ya kapayata. mohondi ya bahari. Lakusharida Zabroduke avadas. de bala. Lania antakapadosha Ye yata. abakasuta mande. Olasara de eravadosha kapaya. Jesus. Muna algara dosiete. Ah, thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Amen. Amen. I hope you are well. I believe you are well. Ngiyathemba ukahle In the name of Jesus. egameni kaJesu. And I trust that the Lord is going to speak to you today. Ngiyathemba ukuthi inkosi itawukhuluma nawe namuhla. Hallelujah. Amen. I'm going to talk about a very important subject, Ndokhuluma ngesihloko lesimqoka kakhulu namuhla, especially to the Lord. lesimqoka kakhulu enkosini. Maybe on earth it's not important, Mhlambe la iveni emhlabeni asikabaluleki especially in the times that we're living in. ngaleti khathi lesisiphila kuto. But to God, Kodwa kuNkulunkulu you will understand why it's very important to Him today. utawuvisisa ukuthi kungani simqoka kuye namuhla. We're going to talk about obedience today. Sizokhuluma ngekulalela namuhla. Hallelujah. Amen. Somebody say obedience. Obedience. Somebody say obedience. Obedience. Amen. Amen. Your blessing is on the other side of your obedience. Kulalela kwakho kungale emva kwekuthi solalele. Sibusiso Sibusiso sakho singale Singale. emva kwekuthi solalele. Say. Your blessing Sibusiso sakho is at the end of your obedience. singale emva kwekulalela kwakho. Hallelujah. Amen. Children, obey your parents in the Lord, Bantwana hloniphani batali benu enkosini for this is the will of God, ngoba lokhu kuyintsandvo yaNkulunkulu so that you will live long. kuze ukuthi niphile sikhathi lesithe. So you want long life? Uma ufuna impilo letse Long life is in your obedience to your elders, to your parents. impilo letse ila ekulaleleni batali bakho bantfu labadzala. Hallelujah. Amen. You see, I told you this is not a very popular subject, especially in this time that we're living in, Ngishilo ukuthi lesihloko lesi akusisihloko lesivumile kuletikhathi esesiphila kuto because we children have rights. ngoba thine bantwana sinemalungelo We have our own privacy. Sinendzawo yethu yangansense. Hallelujah. Amen. My mother or my father cannot tell me what to do. Make noma babe angeke angishele ukuthi ngenteni. I know what to do. Ngiyati ukuthi kumele ukuthi ngenteni. I have rights. Nginemalungelo. Children, Bantwana obey your parents hloniphani lalelani so that you batali will live long. kuze ukuthi niphile impilo letse. Hallelujah. Amen. You want the secret to long life? Ufuna imfihlo yempilo letse It's in obedience lithi kulalela. To your parents. Kulalela batali bakho. I told you to you, this is not important. Ngishilo ukuthi lokhu kuwe mhlambe You akukabaluleki. see, you are expecting me to tell you to go to the mountains of Shangri-La somewhere, Ulindzele ukuthi ngikutshele ukuthi uye etintsabeni taseShangri-La, to drink from the fountain of youth, kutsi uyufike unatse kulo lempophomo yebusha, which has been kept by the monks le legcinwe of ma-monks, Tibet. Lebeyigcinwe ma-monks isikhathi lesidze You base-Tibet. Expect me to tell you to buy a certain cream Ulindzele ukuthi ngikutshele ukuthi uthenge ikeketsi so that you letsite can look younger. kuze ukuthi ubukeke umncane. You expect me to tell you, "Oh no, exercise like this." U-expecte mina ngikutshele ukuthi divocavoce ngale ndlela lena. Eat like this. Dlani ngale ndlela lena. Sleep. No, the secret is in your obedience. Cha, imfihlo itukwe kulalela. Some of you right now are on YouTube. Ngubonile, ngubonile ku YouTube right now. Khona loku YouTube You khona. Are searching the secret to long life. Uyasesha uthi imfihlo yempilo letse. Because lokhu lengikhuluma ngako, it's like, "No, pastor." Ngoba lele ngikhuluma ngako kubakala ngathi akusiliciniso. Hallelujah. Amen. Obedience. Kulalela. Are we together? Amen. This subject is very important to God Lesihloko sibaluleke kakhulu uNkulunkulu because even in the garden, ngoba nasensimini God told Adam one thing. uNkulunkulu watshela Adam into yinye. "Adam, do this." Wathi, "Adam, yenta lokhu." "Adam, I expect you to do this, A and B." "Adam, ngikulindzele ukuthi wente lokhu nalokhu." Hallelujah. Amen. That is all. Kuloko kuphela. That is all that God expected from Adam. Ngiloko kuphela Adam uNkulunkulu akulindzela kuAdam. Obedience. Kulalela. "Adam, Adam, you can do everything in the garden, ungena noma ngabe yini ensimini, but do not touch that tree." kodwa ungasithinti lesihlahla leso. Guess what happened when he touched the tree, when he went against God? Kambela kutsi kwendekani ngalesikhathi aphikisana naNkulunkulu He, athinta lesihlahla. being God's child, could not live longer now. Angumntwana kaNkulunkulu akazange aqhubeke aphile impilo letse. Because there was disobedience Ngoba kwaba nekungalaleli. On his part. Kwaba nekungalaleli So there was endleleni no yakhe. Blessing in his disobedience. Kungalaleli kwakhe kwenta kwakabede So sibusiso. Even in 2026, there can be no blessing in disobedience. Na 2026 angeke kube nesibusiso kuke kungalaleli. There's no blessing. Akunasibusiso. Oh, hallelujah. Amen. God expected Adam to follow what he told him. uNkulunkulu walindzela Adam ukuthi alandzele la lamtshele kona. Ecclesiastes, Umshumayeli, Umshumayeli, chapter 12. Sehluko 12. Thank you, Holy Spirit. Your blessing is on the other side Sibusiso sakho singale kwekulalela. Of your obedience. Ngale kwekulalela. I hope it's going to say what I wanted to say. Ngiyathemba litosho lona ngifuna likusho. Ecclesiastes 12, verse 13. Read it for us, please. Konke sekuvakele. Nasi ke siphetho sendzaba. Yesaba uNkulunkulu wakho, ugcine imiyalo yakhe. Kute lokunye lokungetulu kwaloko lokudzingekako kumuntu. Repeat that again. Konke sekuvakele. Nasi ke siphetho sendzaba. Yesaba uNkulunkulu, ugcine imiyalo yakhe. Kute lokunye lokungetulu kwaloko lokudzingekako kumuntu. Let us hear the conclusion of the whole matter. This is the conclusion. This is after Solomon has. had it all, Lokhu kwenteke emva kokuthi Solomon sekakwente konke, studying about life, atadisha impilo, trying to figure out what this whole thing is about. Azama kuthola ukuthi yonke lento ingani. He's had women, Ube nebafati labaningi, money, waba nemali yonke, cattle, waba netinkomo, all pleasures of this life. Konke lokuthokotisanako kwalo But mhlaba. he said it's vanity of vanities. Kodwa uthi konke kulide. But I've discovered this one thing, Kodwa khona into lengiyifundzile, which is the conclusion of the matter of all my searching. Leyisiphetfo sakho konke kusesha kwami. Fear God, Msabe uNkulunkulu, keep his commandments, ugcine imiyalo yakhe, for this is man's all. Ngoba kude lokunye This lokungetulu. is the whole purpose of man. Loku injongo yemuntu ikuloku To fear him wemesaba yena and to be obedient. Uphindze umlalele. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I know you want a lot of things from God. Ngiyati ukuthi ufuna tintfo letiningi kuNkulunkulu. God doesn't want a lot of things from you. uNkulunkulu akafuni tintfo letiningi kuwe. God just wants you to fear him uNkulunkulu ufuna ukuthi wena umsabe and to be obedient to him. phindze umlalele. Someone said, "God didn't call us to be successful." Ukhona lothe Oh, uNkulunkulu akafuni akakasibiteli kundlondlobala. Kukhona lo wathi God akakasibiteli kundlondlobala. Hallelujah. Meaning ukuthi most of us insindiso siyibase on what we can get from God. Kusho ukuthi kona ukuthi linyenti lethu Our salvation is based on what is it that we can get from him. Insindziso yethu incikeke ekuthini yile singayithola Bless kuNkulunkulu. me, bless me. Ngibusise, ngibusise. Do this for me, do that for me. Ngendele lokhu, ngendele nalokuya. Kill my enemies. Bulala titsa tami. Destroy the witches. Ubhubhise Give bathakathi. me more money. Ngiphe imali I eningi. want a husband. Ngifuna I umyeni. want a wife. Ngifuna I nkosikazi. want a big house. Ngifuna indlu I lekhulu. want a big car. Ngifuna imoto lekhulu. Your blessing is on the other side of your obedience. Sibusiso sakho singale kokulalela kwakho. We did not get saved for these things. Asikasindziselwa tintfo. There's one thing, the whole purpose of man, Injongo yemuntu yinye, to fear God wemesaba uNkulunkulu and to be obedient to Him. Nekumlalela. It's a problem when you do not fear God. Kuyinkinga uma ungamesabi uNkulunkulu. It's a problem when you have no fear of God. Kuyinkinga uma ude kwesaba uNkulunkulu. Oh my God, hallelujah. Amen. The word of God says, "And Joseph refused because he feared God." Livi laNkulunkulu lithi Josefa wanqaba ngoba esaba uNkulunkulu. There are people who fear men more than they fear God. Kunebantu labasaba abantu kwenga ngendlela basaba uNkulunkulu ngakhona. There are people who fear men's opinions more than they fear the opinion. Kunebantu labasaba imibono yebantu ngendlela kwenza indlela ekumele ngabe basaba uNkulunkulu ngayo. Now that's a problem. Kuyinkinga lokho. Now that's a problem when you are buying people's eyes. Kuyinkinga uma uthenga emehlo ebantu. It means you are not genuine. Kusho ukuthi awuphili ngeliqiniso. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. There's a problem there. Kunenkinga lapho. What is man's whole purpose? To fear God and to be obedient to Him. Injongo yemuntu ukuthi asabe uNkulunkulu phindze alalele yena. Jesus says, "Those who love me Jesu uthi labo labangithandzako pray 24 hours. batawuthandaza 24 hours. Those who love me Labo labangithandzako fast 365 days." batawuzila umnyaka wonke. Is it so? Ngabe kunjalo? Those who love me Labo labangithandzako obey my commands. Balalela livi lami. Balalela bende. They obey, then they So do. many of us, "Oh Lord, I love you." No, you do not love the Lord. Labaningi bethu bathi, "Inkosi, ngiyakuthanda." Liqiniso ukuthi awuyithandi inkosi. You do not know what love is. Awati ukuthi yini lithando. Hallelujah. Amen. Aye. Many say, "Lord, we love you." But Jesus says, "Look, if you love me, you will do what I tell you to do." Labaningi bathi, "Inkosi, ngiyakuthanda," kodwa Jesu uthi uma ungithanda utawenda lokulayela ukuthi ukwende. Hallelujah. Amen. That's all God wants from us. So what is the reason Yini sizathu that you have the Holy Spirit today Yini sizathu sekuba namoya ongcwele living namuhla in you? Aphila kuwe? Why would even the Apostle Paul say, "Do not quench the Spirit"? Kungani even nempostoli Paula uthi ungamcimi moya? Means he can be quenched. Ngoba moya angacishwa, uyacima. Hallelujah. Amen. Why do we have the Spirit? Kungani sinamoya? Why does the Spirit speak to us? Kungani moya ongcwele akhuluma nathi? What for? Ukhulumela So nathi that we will obey. Kuze ukuthi sikhone kulalela. Ebazalwane, Moya loyingcwele is not a toy God. Moya longcwele akusilithoyisi laNkulunkulu. He is God. UNkulunkulu uqobo lwakhe. And his word is true. Futhi livi lakhe liliqiniso. He's not for tickling us so that we laugh and we have fun. Akasiyi moya ongcwele ukuthi atele kutosikilikita sigegetheke. Not only that, Cha, akasiyo. but he speaks. Kodwa uyakhuluma. And when he speaks, what must we do then? Uma akhuluma senda njani ke? Guess what we do? Kambela ukuthi sendani. Oh, I also heard him. Oh, nami ngimvile. I also hear him. Nami. Oh, you heard him. Nawe uyamuva. You heard the Holy Spirit. Nami ngiyamuva, nawe I uyamuva. also did hear him. Nami ngimvile So phela. now I can hear from the Lord. Nami ngiyakhona I'm a kuva man of God. inkosi. I'm a man of God too. Nami ngiyindvodza yaNkulunkulu, ngiyingceku. Because I can hear. Ngoba ngiyamuva. Are you obedient? Kodwa umbuto ukuthi ngabe uyalalela na? Do you do what he tells you to do? Ngabe uyenda lokho lakutshela ukuthi ukwende? This is your whole purpose emhlabeni. Lena injongo yakho in the earth. Okay, you don't believe me. It's Awungikholwa. fine, it's okay. Kulungile. You got your nice degrees, Une degree yakho. seven of them on your wall, Tifolile edvungwini. PhD 1 PhD yokuqala until PhD 7. Uze kuyofika kwe PhD ye-7. You are the professor of professors Unguprofessor wabo among professor. Professors in the professorate. Emkhathini wabo professor kubo professor. Professor to the power of seven. Unguprofessor kuze kube kasikhombisa. Acedza athi Solomon, hey, ungafunzi kakhulu mabhuku ngoba. Hallelujah. Amen. So unako konke emhlabeni. We have everything on earth. So una 100 mapholo apakile lapha. We have 100 polos. You have lots of money. Unemali leningi. Then what? Bese kwentekalani? After all has been said and done, Emva kokuthi konke sekushilo sekwentekile. What? Bese kwentekalani? Yini loyitele emhlabeni? What is your What purpose was on your earth? purpose on earth? What have you done on earth? Yini loyentile You are emhlabeni? not a free agent. Awusimuntu nje lo loyi-free agent. Awusi independent. Awusimuntu lotimele. Your whole purpose Injongo yakho yonke to fear him ukuthi umesabe and to do what he tells you. Ukuthi uphindze wente la akutshela ukuthi ukwente. Hallelujah. Amen. I think I got your attention. Sengiyitholile attention yenu. Let's go to. 1 Samuel chapter 15. Asiyeni kuSamuel wekuqala sehluko 15. Samuel wekuqala sehluko 15. Guys, God is a God of second chances. Nkulunkulu uNkulunkulu wema second chance. Hallelujah. Amen. God is a God of Second chances. He is a man, Nawu umuntu a king. uyinkosi. God has told him to do something, uNkulunkulu umtshele ukuthi ente intfo letsite. And he couldn't do it. Akazange ayende. Now God gives him another chance. uNkulunkulu umnika litfuba lesibili. God tells King Saul, uNkulunkulu utshela inkosi Sawulo, "Go and attack the Amalekite nation, hamba uyohlasela sive sema-Amaleki, destroy everything, ubhubhise konke, kill everything." Ubulale konke. What did God say? Kill everything. Kill everything Ubulale konke and everyone. Nawo wonke umuntu. Who said this? Kusho bani lokho? God. Kusho uNkulunkulu. Somehow, I don't know what King Saul heard. Angati kutsi inkosi Sawulo yavani. Listen to what God said. Lalela lokushiwo uNkulunkulu. Verse 11. Evesini lika 11. "I greatly regret that I have set up Saul as king, for he has turned back from following me and has not performed my commandments." And it grieved Samuel, and he cried out to the Lord all night. Sengiyatisola kutsi Sawula ngamenta inkhosi ngobe sewumhlubukile wangete wayigcina imiyalo yami. Samuel wakhatsateka kakhulu wakhala kuSimakadze bonke lobo busuku. Who made Saul king? Ngubani la ente Sawula inkosi? God made Saul king. uNkulunkulu wente Sawula Who waba inkosi. promoted Saul? Ngubani lakhuphule Sawula? God promoted him. uNkulunkulu nguye la. So who was Saul supposed to be faithful and loyal to? Ngubani Sawula lebekumele athembeke kuye? God. uNkulunkulu. But now Saul is doing his own thing. Kodwa nyalo Sawula sowenta matsandza. Intfo He is layifuna. now wise in his own eyes. Senyalo utibona ahlakaniphile. He sees himself better than God. Sotibona angcono kunaNkulunkulu. He can now correct God. Sewukhona kulungisa uNkulunkulu. God says, uNkulunkulu uthi, "I now regret uthi nyalo sengiyatisola that I promoted this guy. kutsi ngikhuphule le ndvodza lena. I regret Ngiyatisola that I have set him up as a king." kutsi ngimphakamise waba yinkosi. Verse 12. Livesi lika-12. So when Samuel rose early in the morning to meet Saul, it was told Samuel, saying, "Saul went to Carmel. Indeed, he set up a monument for himself, and he has gone on around, passed by, and gone down to Gilgal." Ekuseni ngelivivi Samuel wavuka wahamba wayewuhlangabeta Sawula. Kodvwa watshelwa kwathiwa Sawula uye eKhameli lapho efike watimisela litshe lesikhumbuto ngaye. Wase uyajika ubuyela endasi eGilgali. In his disobedience, Ekungalaleleni kwakhe, this man is so great le ndvodza ikhulu in his own mind, engqondweni yayo. Far gone. Seyikhashana. He sees himself powerful Utibona anemandla. That he makes a monument for himself. Uze wenta litshe lesikhumbuto sakhe. The King Saul Memorial. Yasho ukuthi litshe lekukhumbula inkosi Sawula. So that generations to come will remember me. Kuze kutsi titukulwane letitako tingikhumbule. He's doing that in the midst of disobedience. Ukwenta lapho emkhatsisini wekungalaleli, uphakathi kwemkhatsi wekungalaleli. He's elevating himself now. Utiphakamisa uba mkhulu. He's not setting up a monument for the God who promoted him. Akabeki litshe lesikhumbuto laNkulunkulu lomphakamisile. But now it's all about me. Kodwa nyalo konke kungaye. God says, "I regret." uNkulunkulu uthi ngiyatisola. 13. Then Samuel went to Saul, and Saul said to him, "Blessed are you of the Lord. I have performed the commandment of the Lord." Wathi kube Samuel amkhandze, Sawula wathi, "Simakadze akakubusise, ngufezile umyalo waSimakadze." What did he say? "I have performed the commandment of the Lord." But Samuel said, "What then is this bleating of the sheep in my ears and the lowing of the oxen which I hear?" Kodwa Samuel wathi, "Pho kwani lokukhala kwetimvu lengikuva ngetindlebe tami? Kwani lokubhonsa kwetinkomo lengikuvako?" And Saul said, "They have brought them from the Amalekites, for the people spared the best of the sheep and the oxen to sacrifice to the Lord your God, and the rest we have utterly destroyed." Sawula wamphendvula wathi, "Emasotja akutsatse kuma-Amaleki etanako, agcine timvu netinkomo letikhuluphele kutsi kutokwentiwa ngako umhlatjelo kuSimakadze Nkulunkulu wakho. Kodvwa konkhe loku lokunye sikubhubhisile kwaphela." What did God tell him to do? Destroy everything. Uthe uNkulunkulu bhubhisa konke. But now Saul chooses. Kodwa nyalo Sawula sona lokukhethayo. Bazalwane, half obedience kuNkulunkulu is the same as disobedience. Kulalela lokuhafu kuNkulunkulu kuyafana nokuthi awukalaleli. Okay. Hey, listen to me. Lalela. Half obedience Kulalela is the lokuhafu. same as disobedience to God. Kulalela lokuhafu kuNkulunkulu kuyafana nokuthi awukalalelisa nhlobo. Verse 18. Simakadze wakuthuma wathi, "Hamba ubabhubhise bonke labantfu lababi labangema-Amaleki, ubahlasele uze ubatsanyele baphele bathi nya." 19. Awukamlaleli ngani Simakadze? Uyitfumbeleni lemphango wenta lokubi emehlweni aSimakadze? 20. Sawula wathi, "Ingani ngimlalele Simakadze, ngiyile kuyokwenta lo msebenzi Simakadze lebekangitfume wona. Ngiwabhubhise onke ema-Amaleki, ngase ngita nako Agagi inkosi yawo." Guys, why then did you not obey the voice of the Lord? Why did you swoop down on the spoil and do evil in the sight of the Lord? And Saul said to Samuel, "But I have obeyed the voice of the Lord and gone on the mission on which the Lord sent me and brought back Agag, king of the Amalekites. I have utterly destroyed the Amalekites." Bazalwane, ukwentile yini na? Cha, No, he did not do it. Akakakwenti. Verse 21. But the people took of the plunder sheep and oxen and the best of the things which should have been utterly destroyed to sacrifice to the Lord your God in Gilgal. Emabutfo atsatse imphango lekutimvu netinkhomo letikhuluphele kakhulu kutsi kutowuba ngumhlatjelo kuSimakadze Nkulunkulu wakho eGilgali. Who made Saul king? Ngubani lowenta Sawula inkosi? Who promoted Saul? Ngubani lokhuphule Sawula? Then who should command Saul? Ngubani lekumele ayalele Who Sawula? should tell Saul what to do with his nation? Ngubani la kumele atshele Sawula ukuthi enteni ngesive sakhe? Whose nation is Israel? Sive sabani Israel? It's God's. Sive saNkulunkulu. So, him being partial in his obedience Yena ngekulalela kwakhe lokuncane was actually being disobedient to the Lord bekufana nokuthi bekangalaleli because he uNkulunkulu. was now editing certain things Ngoba yena bese kangeta that kwakhe God told him to do. la kulokuthi kulolu God says, destroy. uNkulunkulu uthi ebhubhisa He says, I will keep a few. uthi yena ngitawugcina lokutsite. I know what to do. Ngiyati ukuthi kumele ngenteni. God made a mistake. uNkulunkulu wente liphutha. uNkulunkulu akalekalendi liphutha nakathi hlonipha uyihlo nonyoko. God never made a Izinsuku takho tanze. God never made a mistake when he said obey your parents in the Lord for your Livi laNkulunkulu alinamaphutha, alisilo liphutha. The word of God doesn't have mistakes. Konke lakakutshela kona ukuthi kwende kunentumelelo yakho ekugcineni. Whatever he tells you to do, there is your success at the end. So if your blessing, if there is a blessing on the other side of obedience, Uma kunesibusiso sakho ngale ekulaleleni kwakho, then it means that there is a curse on the other side of disobedience. kusho kona ukuthi kunesiqalekiso ngale ekungalaleleni kwakho. Hallelujah. Amen. Verse 22. So Verse Samuel 22. said, Has the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to heed than the fat of rams. For rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Because you have rejected the word of the Lord, he has rejected you from being king. Samuel wakhuluma wathi, Simakadze uyajatshuliswa yini ngiminikelo yekushiswa nemihlatshelo nekungalalelwa kwelivi laSimakadze? Kulalela kungcono kunemihlatshelo, kucaphela nekunaka kungcono kunemanoni etihanca. Ngobe kuhlubuka kufanana nesono sekubhula, nekutigcabha kufanana nekukhonta tithico. Njengoba walile kutsatsa umyalo waSimakadze, naye sewukwalile kutsi uchubeke ube yinkhosi. Does the Lord take joy in your offerings? Ngabe uNkulunkulu uyajabula ngeminikelo Ngabe yakho? uNkulunkulu ujatshuliswa mihlatshelo yenu? Cha. No. What brings him joy? Yini lemjabulisako? Obedience. Ulalelo. Hayi make utsandza zibani kunami. Hayi babe utsandza zibani kunami. Why amtsandzi? Because uyalalela. Wena awulaleli. To obey is better than to sacrifice. Kulalela. God wants us to be obedient to his voice and nothing else. Kulalela kungcono kunekwenta umhlatshelo. uNkulunkulu ufuna ukuthi silalele liphimbo lakhe. What has God said to you? uNkulunkulu utheni kuwe? What is the Lord saying to you? uNkulunkulu uthini kuwe? What has the Lord been saying to you? uNkulunkulu uloku bekathini kuwe? Your obedience Kulalela kwakho is required kuyadzingeka for you to move from one level to another. kuze kuthi wena uqhubekelele phambili. Your obedience is required. Kulalela kwakho kuyadzingeka. The blessing that you've been fasting and praying and whatever for, Lesibusiso loku uthandaza uzila uzilela it's sona on the other side of your obedience. singale kwekulalela kwakho. God is a blesser. Nkulunkulu He uyabusisa. Blesses his children. Ubusisa abantwana babo. Those who love me, Labo labangithandzako they do my commandments. Benta imiyalelo yami. Saul, you did not do my commandments. Sawula awukayenti imilayelo You yami. Have rejected my word. Unqabe livi lami. Therefore, I have rejected you. Kungako nami ngunqabile. Do we want to walk in blessing? Ufuna kuhamba esibusisweni? Do we want to walk in divine health? Ufuna kuhamba ekuphileni? Bazalwane, tinto taNkulunkulu akungakhandleka kuto ne. The things Alright. of God are not for struggle. Hallelujah. You don't have to go to certain mountain. Akudzingeki ukuthi uye etindzaweni You don't have etindzaweni to letsite. Go to a graveyard somewhere. Akudzingeki ukuthi uye ethuneni. You don't even have to do all these nonsenses that people tell us to do. Akudzingeki ukuthi wente le nonsense bantu abasitshela ukuthi siyente. It's in obedience. Kula ekulaleleni. What is God saying? Nkulunkulu ngabe uthini? Had Adam heeded the voice of the Lord, Kube Adamu waligcina waliva livi laNkulunkulu, would the earth know death, curse? Ngabe umhlaba wasathi sono nekufa? So, where there is disobedience, there is curse. La lokude kulalela khona kunesicalekiso. I'm saying to you, check your obedience. Ngithi kuwe buka kulalela Because kwakho. God tells you, wake up and pray. Ngoba uNkulunkulu uyakutshela ukuthi vuka uthandaze. And what do we do? Wena wendani? Pray for what? Uthandazele ini? It's too early. Kusese early My kakhulu. sleep is sweet. Kulala God says, kwamnandi. Give. uNkulunkulu uthi nikela. Give for what? Nikelele ini? I also need it too. Nami ngiyakudzinga mos. God says, tell this person about me. uNkulunkulu uthi tshela lo muntu lo ngami. For what? Uthi leni? No, I'll do it tomorrow. Cha, ngikwenta kusasa. Asina order, bantfu baNkulunkulu. We don't have all the children of God. Siphila matsandza. We live as we please. In this kingdom, we have one king, Kulo mbuso sinenkosi yinye. And you are not. Futhi wena akusiyo leyo nkosi. In this kingdom, Kulo mbuso lona one king, kunenkosi yinye Jesus Christ. lenguJesu He Kristu. is the head of the church. Uyinhloko yelibandla. He has told us how to raise our families. Usifundzisile ukuthi imindeni yethu siyikhulisa njani. He has told us how to prosper. Usitshelile ukuthi siphumelela He has njani. Told us how to live in divine life, Usitshelile ukuthi siphila njani empilweni divine yobungcwele. health. He has told us these things. Usitshelile tonke letintfo But leti. guess what? Kodwa Our ways are better. Kodwa tindlela tekwenta tethu sitibona tingcono. And our ways are rebellious. Tindlela tethu tiphikisana. For instance, Sibonelo nje, thou shalt not murder. Umuntu akakabulali. Ungabulali. Ungabulali. No, but you can abort. Kodwa ungakhipha sisu. It's not a human. Akusimuntu. You can kill. Ungabulala. God said it. uNkulunkulu You ukushilo. Can go through all those laws. Ungahamba yonke God lemithetho. Knew what he was saying. uNkulunkulu bekade ukuthi uthini. And what do? We justify why we do it. Sifuna kutithethelela ukuthi We kungani sikwentile. justify why we do it. Sifuna kutithethelela ukuthi kungani We sikwentile. Justify our rebellion. Sifuna kutithethelela ukuthi kungani sibe We mahlongandlebe. Justify our witchcraft. Sifuna kutithethelela buthakathi bethu. We justify our stubbornness. Sifuna kutithethelela ukuthi kungani sibe mahlongandlebe. And that's why the earth is in the shape that it's in today. Kungako umhlaba ubukeka ngale ndlela lobukeka ngayo. Will you obey the voice of the Lord? Ngabe uyayihlonipha ngabe Will you obey the Spirit of the Lord? Ngabe uyawulalela umoya waNkulunkulu namuhla? Ungawulalela yini Ungawulalela namhlanje umoya kaNkulunkulu? Will you obey the Spirit of God? Ungalalela yini ulende livi likaNkulunkulu? Will you obey and do the To work? obey is better than to sacrifice. Kulalela kungcono The whole kunomhlatshelo. purpose of man is to be obedient to Injongo him. yemuntu ukuthi alalele. The whole purpose of humankind Injongo yemuntu lophilako is to fear him ukuthi amesabe and to be obedient. nekuthi amlalele. Kude lokunye. There is nothing No, else. you want to go to the mountain. Ufuna kuyendzabeni You wena. want to fast. You want to Ufuna do this. kuzila, ufuna kwenta Oh, you lokhu. want to do that. Ufuna kwenta Oh, lokwa. you want to do this again. Ufuna kwenta lokhu futhi. God is asking, uNkulunkulu uyabuta. will you be obedient to me? Ngabe utangilalela So na? ngamagama sifuna uNkulunkulu asibusise ngendlela yethu, In other words, we want God to bless us according to our ways. not according to his way. Hayi ngendlela yakhe. Adam, do not Adam. touch the tree. Adam ungasithinzi. The day you touch it, you will surely die. Ngaleli langa usintsa impela utawukufa nekufa. The whole purpose of man, Injongo yemuntu yonke. your purpose, mhlobo wami, Injongo yakho, my friend. your purpose Injongo yakho on this earth, la emhlabeni can you define it? Ungakhona kuyichaza na? Ah, it's so that I can be a doctor. Ukuthi ngibe You're not ngudokotela. gonna be a doctor at 70, at 80, at 90. Angeke ube ngudokotela sona 70 na After 90. that, Emva kwaloko, what is your purpose? Yini injongo yakho? Just be obedient. Lalela, God. Lalela uwesabe uNkulunkulu. Sibusiso sakho sila. That's where your blessing is. Breakthrough yakho ila. Kuphumelela kwakho kulapho. What you've been praying for years for. Lokho lobokuthandazela minyaka. Your breakthrough Impumelelo yakho is on your obedience. Ila ekulaleleni kwakho. When God says do, Uma uNkulunkulu athi enda, be prompt about it. Yenda siqiniseko ukuthi uyenda. Don't do it half-heartedly. Ungakwendi half. Hallelujah. Amen. Don't do it half-heartedly. Ungakwendi ukudoje. Don't be like Saul, Ungafani naSawuli. Who decided to spare a few lambs, Lo wanquma ukuthi agcine lokutsite the fat eceleni. Ones, Timvu so that he letinonile will sacrifice to God. He thought, kuze kuthi ende umhlabelelo God says, "I kuNkulunkulu. don't want sacrifices. I want you to totally annihilate these things." Uthe uNkulunkulu angifuni mihlatshelo ngifune ukuthi wena ubhubhise konke. Bhubhisa. Bhubhisa. Angifuni mhlatshelo. I don't want sacrifices. Destroy. Thandaza. Pray. Pray. Thandaza. Hallelujah. Amen. Do you know why Moses did not see the promised land? Did Uyati not, sorry, did not enter the promised land? Uyati ukuthi kungani Mose angakakhonanga kungena eveni lesithembiso? Would you like to know? Uyafisa kwati? God told him to speak to the rock. uNkulunkulu wamtshela ukuthi khuluma naleli dwala. What must he do? Ene njani? Speak to the rock. Akhulume naleli dwala. What did Moses do? Mose wenta njani? Moses struck the rock. Mose walishaya leli dwala. But I mean, guys, it's a rock. Litshe musi, lidwala. But see, to God, it wasn't a rock. KuNkulunkulu bekungasilidwala nje. To God, that was Christ Himself. KuNkulunkulu lo bekunguKristu uqobo lwakhe. Christ cannot go back to the cross a second time. Kristu angeke abuyele esiphambanweni kwesibili. Christ cannot go back. You cannot crucify Christ again. Angeke ukhone kubethela Kristu kwesibili. So, Moses, you've been disobedient. Mose wena awulaleli. You are crucifying Christ again. Wena ubethela Kristu kwesibili. Lithi livi labo labahlehla nyova, those who relapse, those who go backward, Labo lababuyela emuva. Who have tasted the good things of the Lord, Laba sebanambithe bunhle betinto but now are taNkulunkulu. going backward. Kodwa nyalo babuyela They are emuva. crucifying Christ a second time. Sebabethela Kristu kwesibili. So that is why Moses couldn't step into the promise. Kungako Mose akakhonanga kungena ezweni Those who lesithembiso. step into the promised land Labo labangena eziveni are lesithembiso those who know obedience. ngilabo labati kulalela. Look at Joshua. Joshua didn't have time to argue with God. Joshua bekede isikhathi sekuphikisana naNkulunkulu. No. Cha. Joshua said, "As for me and my house, we will serve the Lord." Wathi Joshua, "Mine nemndeni wami, mine nendlu yami sitayikhonta inkosi." Let me see. Joshua 24:24. Asibukeni la encwadini I'm almost yaJoshua 24 livesi lika 24. Oh, hallelujah. Amen. Lalela. Listen. Be obedient. Lalela. That's Joshua 24:24. Do you have it for us? Joshua 24:24. My Joshua has disappeared. Bantfu bakhuluma kuJoshua bathi, "Sitawukhonta Simakadze Nkulunkulu wethu, silalele yena." Did you hear that? Ukuvile lokho? And the people said Bantfu bathi to Joshua, kuJoshua, "The Lord our God we will serve, "Sitawukhonta Simakadze Nkulunkulu and wethu, his voice we will obey." silalele yena." This was the time when Joshua was about to exit. Ngilesikhathi Joshua bese kumele ahambe khona. He asked a question: Wabuta umbuto. "Who will you guys obey? Uthi nine nitolalela bani? After I am gone, who will you obey?" Emva kokuthi sengihambile ngibani nitawusala nimlalela? The people say, Bantfu bathi, "The Lord we will serve, inkosi sitayikhonta and his voice." Neliphimbo lakhe, Livi lakhe nelivi lakhe. sitalenda. Nelivi lakhe sitalenda. uNkulunkulu uyakhuluma nawe njalo. God speaks to you continuously. It's not a silent Holy Spirit. Akusingumoya longcwele lobinzima. God speaks to you through his word. uNkulunkulu uyakhuluma nawe ngelivi lakhe. Do yourself a favor. Tendele umusa. Live a blessed life Phila impilo lebusisekile by being obedient. ngekuthi ulalele yena. You know what God tells you to do. Uyati uNkulunkulu akutshela You ukuthi know ukwente. what God told you to do. Uyati ukuthi uNkulunkulu ukutshela ukuthi wenteni. Some of you have not done it. Labanye benu anikakwendi. Your blessing Sibusiso sakho is on the other side of your obedience. singaleke ekulaleleni kwakho. Nanoma kungabitwa mprofeti bani, No matter who they can call, lowati kuchacha tinkinga, a prophet who knows to come up with lowati kunisa solutions, imvula yetibusiso ntibone ngemehlo. Who can command blessings and come. As long as you have remained disobedient Uma nje umuntu longalaleli, to the Lord, longayilaleli no inkosi, prophet can help you. Akunamprofethi langakusita. No fasting can help you. Akunakuzila lokungakusita. Obey Lalela in the name of Jesus. Egameni kaJesu. Let us stand. Let's Singaphakama. give Jesus a round of applause. Asimnikeni Jesu umhlombo. This is what God wants from us. Nguloku uNkulunkulu lasifuna God wants a lasifunela. yes. uNkulunkulu ufuna yebo. Why mina uNkulunkulu angakhulumi nami? Why does God, he doesn't speak to me? Ukhulumile nawe mara uhlala athola bo no ku. He spoke to you, but he always get no. Uhlala athola bo maybe. He always get maybe. Then maybe he will look for someone who usually says yes. Mhlambe uyobuka umuntu la avame ukuthi yebo. God says, "I have found a man after my own heart. uNkulunkulu uthi ngithole indvodza yenhlitiyo yami. I have found David, Ngithole David, a man after my own heart. Indvodza yenhlitiyo yami. This man wants what I want." Le ndvodza ifuna Le ndoda ifuna lekufunako. lekufunako, man. This man desires what I desire. Le ndvodza ilangatelela He loves my lokulangatelela. word. Uyalitsandza livi He lami. cherishes my word. Uyalitsandza livi lami. He pleases me. Uyangitfokotisa, uyangijabulisa. David, Davide, even the Messiah himself, neMesiya will liqobo sit on your lwakhe. throne. Uyohlala esihlalweni sakho. I make a covenant with you, David. Ngenta sivumelwane nawe, Davide. Your name shall stand forever. Libito lakho liyoma You ingunaphakade. shall be regarded as one of the greats Utawubonwa njengemuntu lomkhulu because you love my word. ngenxa yokuthi utsandza livi lami. Saul was rejected because he rejected the word. Sawula wanqatshwa ngenxa yokuthi naye wanqaba livi. Waliwa Sawula Waliwa. ngenxa yekwala livi. David was accepted Davide because he wamukelwa rejoiced in the word. ngoba uyalithokotela livi lakhe. Tsandza livi lakhe. Love He his will way. speak more. Utawukhuluma njalo njalo. He will speak more. Utawube sewukhuluma kakhulu. You are in this place, you have not made the Lord Jesus Christ your Lord and your Savior. Ula kule ndzawo awukayendi inkosi Jesu inkosi nemsindzisi wempilo You do yakho. not know Awati Christ Jesus. Awatani na Kristu You have Jesu. no relationship with Christ Ute Jesus. budlelwane nenkosi Jesu. I would like to introduce you to him. Ngiyotsandza kukwatisa kuye. He's a God of second chances. UNkulunkulu wematfuba esibili. He cleanses, Uyahlanta, he washes, uyawasha. purifies every sin and every iniquity. Uhlanta sonke sono. Ahlante sono. He creates something new. Udala intfo lesha. He makes man a new creature. Wenta umuntfu sidalwa lesisha. Pray with me today, say, Lord Jesus, Thandaza nami uthi, Lord Jesus, thank you for your mercy. Thank you for your mercy. Thank you for your love. Thank you for your love. Thank you for your blood. Thank you for your blood. Thank you for dying on the cross for me. Thank you for dying on the cross for me. I am now born again. I am now born again. I'm a new creature. I'm a new creature. The old is gone, The old is gone. the new has come. The new is come. I am a child of God. I am a child of God. I am free. I am free. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga Nkosi. Ungithethelele esiphambanweni. Kungithethelele esiphambanweni. Ngiyabonga kungenta sidalwa lesisha. Ngiyabonga kungenta sidalo lesisha. Sengingumntwana wakho. Sengumntwana wakho. Delwe kabusha. Tshelwe kabusha. Egameni likaJesu. Egameni kaJesu Kristu. Now you're going to pray for yourself, everybody. Nyalo yotithandazela. Let's pray prayers of repentance unto the Lord. Asithandaze imithandazo yekuphenduka kuNkulunkulu. Prayers of repentance Imithandazo yekuphenduka. For being disobedient Yekuphenduka ekungalaleleni to kwethu. what He told us to do Kuloko lasitshele ukuthi sikwende. and we do not do it. Sabe sangakwendi. Because our success Ngoba impumelelo yethu lies in our obedience. ila ekulaleleni kwethu. The devil counts in our disobedience, bazalwane. Sathane ugadla uma singalaleli. He counts on our disobedience. Ubuke lokungalaleli kwethu Sathane. He so wishes Uyafisa that God's children will stay in disobedience kutsi bantfu baNkulunkulu bahlale so bangilaba that his labangalaleli oppressions will continue. kuze kutsi tincindzetelo takhe tiqhubeke. We pray prayers of repentance. Pray with me, say, Lord, Lord, I repent. I repent. I change my mind I change my mind for my disobedience for my disobedience to your word. To your way. Thank you for your forgiveness. Thank you for your forgiveness. Thank you for washing me with your blood. Thank you for washing me with your I blood. am an obedient child of God. I am an obedient child of God. I am now obedient. I am now obedient. I hear your voice clearly I hear your voice clearly and I do your command. And I do your command because I love you. Because I love In you. the name of Jesus. In the name of Jesus. In the book of Isaiah, chapter 1, Encwadzini ya-Isaya sehluko verse sekucala 19. Ivesi leka-19. Isaiah chapter 1, verse 19. Isaya sehluko sekucala livesi la-19. This is what God has told. Ngiloku uNkulunkulu wakusho. His children. Listen to this. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Nangabe nivuma futhi nilalela, niyawudla sivuno lesihle kakhulu selive. Not of heaven, Asiso sivuno sesizulu. The land. Sivuno You want to sesemhlabeni. Live well on God's land? Ufuna kuphila kahle eveni laNkulunkulu. Be willing Bani umuntu lofunako and obedient. Nalolalelako. Say, "Lord, I'm willing." Tsani Nkosi ngiyafuna. Lord, I'm willing. Lord, I'm willing. And Lord, I'm obedient. And Lord, I'm obedient. In the name of Jesus, In the name of Jesus. I qualify I qualify to eat the good of the land. To eat the good of the land. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Somebody celebrate the Lord. Celebrate the Lord. If you are sick in your body, you have a pain in your body, Uma ugula emtimbeni kumbe unebuhlungu or there's an emtimbeni, issue in your body, kumbe kunenkinga emtimbeni wakho. I need you to lay your hand where that issue is. Ngifuna ukuthi ubeke isandla sakho lala kunenkinga khona. In the name of Jesus. Egameni kaJesu. By his stripes we were healed. Ngemivimbo yakhe By his saphiliswa. Stripes you are healed. Ngemivimbo yakhe I command uphilisiwe. every pain, Ngiyala lonke every ebuhlungu, infirmity, konke ebuhlungu, every work of darkness. Yonke imisebenzi Be gone now in the name of Kuthi Jesus. hambe njengamanje I egameni speak kaJesu. Total healing. Ngikhuluma I kuphila speak total lokuphelelisiwe. perfection. Ngikhuluma I kuphelelisiwe. minister the spirit of life. I minister life in the name of Jesus. Ngikhuluma kuphila ngegameni kaJesu. By the power and the authority of the blood of the Lamb. Ngemandla nangemagunya Every pain kaJesu. goes. Lonke libuhlungu aphambe. Depression go. I-depression ayihambe. Right now in the name of Jesus. Njengamanje egameni kaJesu. Kidney issues be solved right now Inkinga in the name of yetinso Jesus. iyasolveka njengamanje. Heart issues be solved right now in the name Inkinga of Jesus. yenhliziyo iyasolveka njengamanje. Mekorandele mesata Kunane ya paradosha. In the name of Jesus. Egameni kaJesu. In the name of Jesus. In the Egameni name of kaJesu. Jesus. Be gone right now. Akuhambe In the name of njengamanje. Jesus. I command you. Ngegama likaJesu. Ngiyakuyala Take your ngegama hands likaJesu. Off of God's children. Susa tandla takho tuke bantwana baNkulunkulu. By the stripes of the Lamb, Ngemivimbo we yemvana were healed. Saphiliswa. Declare with me, say, "I am healed." I am healed. I am healed. I am healed. I am full of life. I am full of I'm life. full of glory. I am full of I'm joy. full of joy. I am full of joy. I rejoice in the I Lord. rejoice in the Lord. I rejoice in the I Lord. rejoice in I the am Lord. free. I am I am free. healed. I am healed. I am healthy. I am healthy. I am blessed. I am blessed. In the name of Jesus. In the name of Somebody Jesus. celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. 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 Go out and be obedient.